No hei! Look who's back! Ma ei ole nüüd mitu nädalat vloginud, aga ma just lõpetasin uue video filmimise, et see peaks olema juba üleval. See siis räägib keemiaravi kõrvaltoimetest, et kui sind huvitab, siis ma jätan selle videolingi descriptionisse, kui sa juba ei ole seda näinud. Aga jah, seda nädalat ma siis alustan jälle vlogimisega. Homme ma lähen siis oma teise kiisuga, isase kassiga siis jällegi Tartusse kastreerimisele, et saab ka tema oma nii-öelda sellest jooksuaja vaevast lahti lõpuks ometi, sest et ta kraunub päris palju ja see on päris õudne. Siis kolmapäeval on mul jälle Tartusse minek, on mul kliinilise psühholoogi vastuvõtt ja siis juba jõuabki kätte reede ja hakkab pihta mu teine ravipool. Et ma ei mäleta, kas ma olen siin juba maininud Instagramis, küll olen maininud, aga ma ei tea, kas ma siin olen ka maininud seda, et nüüd tegelikult hakkab pihta teine ravipool, ehk siis mul on käia veel ainult 4 korda. Iga 3 nädala tagant siis on siis see teine ravipool ja vahetub ka siis see keemiaravi. Ehk siis näis, kuidas minu organism sellele reageerib. Natukene kardan, aga eks näis, ma ei mõtle ette. Ma olen ette valmistunud juba selles osas, et kui ka on väga halb enesetunne, siis vähemalt see vahe nüüd nendel keemiaravidel on 3 nädalat ja ma jõuan kenasti selle aja jooksul taastuda. Ma üritan meeles pidada, et filmida ka ikkagi neid asju, et ma vaatasin, et see viimane vlog oli selline veidi kaootiline, et seal ei olnud nagu mingisugust loogilisust. Aga jah, täna ma olen siis stuudios, näitan ka teile, et ma siin just filmisin. Mu väike filming setup on siin. Ma koristan siin ära, võib-olla teen veits veel pilte ja siis lähen juba koju sööma. Nii et jah. Tere hommikust. Mu filmimisängel on väga professionaalne praegu. Aga on siis juba järgmine päev ja ma olen juba Tartus. Viisin Eedu Kiisu siis kastreerimisele ja nüüd on mul siis aega natuke ringi käia. Teeolud olid hommikul päris halvad. Siuke tuisk ja tee on libe, et üsna ettevaatlikult tuleb sõita. Aga no jah, me teame küll neid hulle siin liikluses, kes ikkagi käituvad nagu nõmedikud, nii et anyways. Tšau, Eedu! Kus sa käisid? Eedu tuli just opilt. Natuke uimane kiisu oled. Jah, ei ole ollu. Lähme koju. Nii, me oleme nüüd juba mõnda aega siin kodus olnud. Et Eedul läks operatsioon kenasti ja jah, ega sellega seoses ei olegi rohkem midagi väga update ida. Aga ma siin hakkan töötlema siis uut videot. Nimelt siis ma filmisin video keemiaravi kõrvalmõjudest, et see on siis üleval enne seda vlogi. Ja ma hakkan seda töötlema, ma loodan, et ma saan selle täna õhtul ülesse. Kui ei saa, siis jääb homse peale. Nii et jah, ega mul jällegi, mul üsna igav elu. Seega mul ei ole väga vlogi mõttes nagu väga palju materjali, mida filmida. Mu näonahk on suht pekkis praegu. Ma kakkusin ka muidugi ennast, nii et don't judge me. Kulmud on mul ka siuksed, noh ikka väga nukrad juba, aga vahet pole. It's not important. Nii et jah, ma töötlen oma video ära ja siis vaatame edasi.
Edu. Edu vaatab, kuidas lumi sajab. Püüab helbeid akna peal. Oma. Ignores me. Tere hommikust. Juba on järgmine päev. Ma eile väga rohkem ei filminud. Sest et ma töötlesin oma videot, mis peaks nüüd olema üleval. Ja ma pidin oma kassil silma peal hoidma, sest et ta oli sellest anesteesiast ja operatsioonist natukene siuke kuku peast. Et ma jah, siin eile õhtul lamasin temaga koos põrandal ja rahustasin teda natukene. Täna siis ma lähen jälle Tartusse. Mul on siis psühholoogi vastuvõtt ja muud mul jällegi plaanitud ei ole. Ma loodan, et teeolud on normaalsed, et ma ei pea väga uisutama seal tee peal. Alustan siis oma päevaga ja teeme kõigepealt endale ühe mõnusa hommikusöögi. Saate aru, mis just juhtus? TMI, kes on, kellele ei meeldi siuksed asjad, siis ärge vaadake, aga murdis just hammas ära. See on see sama hammas, siis, mida üritati päästa, millel siis poolik tükk tuli küljest ära. Ta oli seal suht ehku peale. Nii või teisiti, nii et lihtsalt pesin hambaid. Ma ei surunud isegi kõvasti, ma pesin hästi hellalt seda kohta, aga noh, ilmselgelt, kuna ta seal ehku peale kinni oli, siis jah, see pani minema sealt. Ma helistasin arstile ka, et ma lähen siis homme hommikul näitama. Eks ta siis vaatab, mis ta teha saab. Nii palju jama selle ühe hambaga. Siit ka meeldetuletus kõigile. Käige korralikult hambaarstil. Ei jäta mingisuguseid pikki aastaid vahele. See ei ole seda väärt. Et jah, siit ka õppetund mulle endale jällegi. Omad vitsad peksavad on selle diagnoosi nimi. Nii, mul on nüüd kliinilise psühholoogi juures käidud. Ja kuna mul kasuisa on ka praegu siin haiglas, siis ma käisin ka teda vaatamas, viisin talle väikse pakki. Ja hakkan nüüd koju tagasi sõitma. Mu kops nii koos kõndimisest. Nüüd ma olen kodus ja ma ostsin endale mõnusatest maitsetest sushit ja ma ostsin sealt veel siukest lahedat jäätist nagu ice cream balls, need on need minimeltsid. Mul täna isutas sushi järgi, siis ma mõtlesin, et ma triidin ennast natukene, nii et I'm gonna dig in. Tere hommikust! Jälle on kätte jõudnud järgmine päev. Ma jälle eile ei jõudnud midagi filmida. Tähendab, mitte ei jõudnud, vaid et ma lihtsalt ei filminud. Sest mul ei olnud midagi filmida. Aga praegu ma hakkan minema hambaarstile, nagu eelmises klipis, või noh, mitte eelmises. Aga näitasin teile siis siin, et alt oli see on poolik hammas ära, mida üritati päästa. I'm a bit scared. Et mis sellest saab, sest et keemiaravi tõttu ei tohi mul mingid hambaid ka välja tõmmata. Ehk siis ma ei kujuta ette, mis sellest saab. See oli vist kõige kiirem hambaarsti juures käimine üldse.
aga nad vaatasid selle koha üle. Hea on see, et seal seda juure osa on nagu igemest väljas, et sinna peale tegelikult saab ehitada uuesti hamba. Et variante on mõningaid, ongi see proteesi variant. Ühesõnaga, võtame sammu haavalt. Kõigepealt vaatame, kas võib-olla on üldse vaja see välja tõmmata siit see ülejäänud osa. Et väljatõmbamist hetkel nagu teha ei saa, kuna see verejooksu teema, vere hüübimine, viimases videos rääkisin ka sellest, et siis seda ilmselt saaks teha alles märtsikuus. 31. ma lähen uuesti tagasi, algselt oligi seal aegkirjas, et siis tegeleme nende juurte asjadega ära kõigepealt ja siis vaatame juba. Jah, ütleme nii, et korralik seiklus ikka. Kas teil on ka vahel niimoodi, et te lähete poodi ja siis blackout'id põhimõtteliselt? Ühesõnaga, mul just juhtus see. Ma läksin Maxi Marketisse ja ma ostsin mingeid Maybellini asju, sellepärast, et ma kunagi proovisin neid ja mulle ei meeldinud ja ma tahaks uuesti proovida neid. Nii et jah, bye money. Aga nüüd ma olen Auko 1000 auto esiklaasile katet otsima, sest mu eelmine läks katki. No nii, ma olen nüüd kodus tagasi ja ma eelmises klipis mainisin ka, et ma ostsin endale nüüd uuesti proovimiseks siis selle Maybellini Fit Me jumestuskreemi. Seal oli toonide valik üsna piiratud. Ma arvan, et see toon on mulle tume, aga besides that ma tahan ikkagi seda proovida. Siis ma ostsin veel selle Maybellini Fit Me puudri. Ma pole seda kunagi proovinud. Tahan näha, kuidas see töötab. Ja siis back-upisin oma lemmikuid highlightereid, Catrice'i omasid. Ma ei hakkagi enda nahka väga preppima. I'm just going in. Alati enne, kui jumestuskreem kasutama hakata, siis loksutage kindlasti ka neid. Mu lemmikvint seal on must siin. See on see Zoeva, mis ta nüüd on, Defined Buffer 103. Seda ma siis ei kasuta praegu. Ma kasutan mingit Polly oma. Vaatame, proovime sellega. Jop, see on tume. Still gonna use it. Vaatame, kui hästi see katab. See on tume. See lõhnab imelikult. Ilmselt on siit päris hästi näha, et see ei ole just the best shade match. See lõhnab nii vastikult. Miks tal üldse lõhn peab olema, ma ei saa aru. Mul tahab siia üks kass tulla. Lisu ei lase mul kunagi rahulikult meikida. Ta ei kata mitte midagi põhimõtteliselt. Veits hajub ilusti. Ma ei tea, ma kasutan veits veel. Vaatame, pildime appi teda veits. Ta tundub üsna kerge nahal. Jaa. No see teine kiht nüüd katab veits paremini. Siukse mõnusa tekstuuriga. Ja no teise kihiga nagu kattis ilusti ära. Siit midagi mõnest kohast kumab kergelt, aga mind isiklikult see ei häiri. Kergelt on kleepuv, ma ei tea, ma lasen ta natukene aega kuivada. Aga ma teen ülejäänud näoga ära. Nii ma ei lähe täna kuhugi. Mul on siuke kodune päev. Nii, panin siia teisele poole ka selle jumestuskreemi ära ja otsa ette. Ma kulme täna küll ei viitsi teha. Päriselt ka. Mul on need kulmukarvad on nii minimaalsed siin, et tahate ka mingeid tooteid enda peal katsetada. Et kas need sobivad teile või ei, siis kõige parem on, kui teil on vaba päev näiteks, töölt või midagi. Teil ei ole päevaks mingeid erilisi plaane. Vaadake, kui tumedaks see jumestuskreem mu käe peal on läinud. Ma kasutan seda sama pintslit. Natukene. Mitte palju. Lihtsalt kergelt siin. Kuigi mul
mulle tundub, et ma saaksin ka ilma kinnitamata tegelikult hakkama. Sellepärast, et mul on nahk ülikuiv. Ta ei jää nagu raske nahale. Mõni praegu raudselt vaatab, et ise on jumestaja ja siis keerab sellist käkki kokku lihtsalt. How else would I learn? Kui sa käkki kokku ei keera jumestajana, siis kas sa oled üldse inimene siis või? Ma ei tea, see puuder mulle täitsa meeldib. See on siuke hästi kerge, siuke mõnus. Ma ei tea, ma pean teda rohkem proovima veel, et ma saaks temast rohkem aimu. See jumestuskreem on okei. Tal on siuke kerge kuni keskmine katvus. Ta tundub siuke kerge nahal. Ei ole siuke rasket tunnet, et sul on meik näos. Üks asi, mis mind nii hullusti häirib praegu, on see hais. Ma ei saa seda lõhnaks isegi nimetada, vaid see on konkreetselt see haiseb. Mulle ei meeldi see üldse absoluutselt. Ma ei saa aru, miks on vaja toodete sisse üldse mingid lõhnaineid toppida. Puuder ei lõhna kuidagi moodi väga, nii et sellega mul ei ole mingit emotsiooni. Ja, ma teen endale nüüd ülejäänud näo ka. Kulme ma ei tee. Tead, ma ei tee mitte midagi. Ma panen veits bronzerit ja blushi ja highlighterit ja aitab küll. Ja kui juurde teed endale, paned ripsme duši, teed kulmud ja midagi, siis you can call it a day. Aga mina jätan ta praegu niimoodi sellepärast, et ma ei lähe kuhugi. Ja ma ei näe väga pointi hakata endale mingeid kulme tegema või ripsmeid värvima, sest et mu silmad väga ei kannata ka praegu mingisugust silmameiki või asja. Aitab küll sellest rämblemisest. No nii, ma nüüd vahepeal siin sõin, magasin, vaatasin mingit seriaali. Mis ma veel tegin, panin voodipesu pesema, koristasin natukene, sest et homme ma saan siis selle teise keemiaravimi, esimese doosi. Siis ma üritasin siin luua sellise korra majja, enne kui ma selle lataka kätte saan, et siis mul ei ole mingisugust pinget peal, et ma peaks midagi tegema. Ja see jumekus on ka täitsa viisakas, ta on kulunud nüüd siit veits nagu mõne koha pealt. Sest et kui ma magan, siis mul on ikka pea nagu smušitud sinna padja sisse. Mina ei tea. Ta on ilusti vastu pidanud. Ta on nagu, ma ei tea, ma arvan, et see jumekas on täiesti okei. Ta on nagu normaalse hinnaga, kuigi tegelikult, kui nüüd hakata mõtlema, siis kas te olete ka tähele pannud, et nii-öelda need drugstore tooted, siis nagu kõik Maybelline, L'Oreal, kõik siuksed, ta on nii kalliks läinud. Nagu, what? Põhimõtteliselt pane natukene juurde ja osta juba kallimasi. Teeb sama välja. Samas on ka aastatega tegelikult see kvaliteet läinud paremaks. Seega nagu I kind of understand, aga noh, but still. Ma arvan, et ma kasutan seda Maybelline'i jumekat ka edaspidi. Kunagi, kui ma seda proovisin, siis see oli vist enne Roccutane ravi tegemist. Ma ei mäleta, mis aasta see võis olla. Ma proovisin seda, siis mul oli ülirasune nahk ja hästi nagu siuke punnine ja tekstuurne. Noh, ta on mul praegu ka punnine ja tekstuurne, aga ikkagi vanusega see naha teema nagu veidike muutub. Ja sellepärast ma tahtsingi seda jumestuskreemi uuesti proovida, et lihtsalt näha, äkki nüüd mulle see meeldib. Tere hommikust. Täna on siis keemiaravipäev. Ja nii väsin, et mul lihtsalt ei oska isegi midagi öelda. Aga üritan ennast kuidagi nüüd üles ajada ja siis hakkab siit
Tartu poole. Jah. Mul sai vereproov antud ja täna ma lasin kanüüli teise käe peale panna, sest et selle käe veresooned lihtsalt enam ei leidnud seda õiget kohta ülesse. Ja täna siis hakkab mul ravi teine pool pihta ja siis näha ole, kuidas ma reageerin sellele. Ma siin söön natukene, siis me käime emaga kasuisa vaatamas, et ma ei tea, kas ma mainisin, et ta on haiglas siinsamas, sest et tal on kopsukelme põletik ja palju vedelikku oli kopsus ja siis ta on siin ravil praegu. Et jah, sellised lood siis. Et ma söön kõhu täis ja siis ootame vereproovi tulemust ja siis juba saab arsti vastuvõtule ja lõpuks ka ravile. No nii, ma jõudsin just koju ja ravi läks kenasti ja täna, kui te siin eelnevast klipist nägite, siis üks kotikene oli sellise punase vedelikuga. Et see siis, see oli päris nagu naljakas, kui see tilkus, ja sellega on selline asi, et ta teeb nii-öelda pissi siis punaseks ja peale keemiat ma käisin siis WC-s ka ja juba oligi pissi täiesti punane. Et see oli kuidagi nagu naljakas vaadata. Ja üldises mõttes mul on väga hea olla. Õnneks praegu mul ei ole mingit üüratut väsimust või midagi. Et õnneks on hetkel okei. Eks me siis näeme järgnevate päevade jooksul, kuidas siis edasi see enesetunne nagu kulgeb, aga täna siis mul oli kanüül teise käe peal, sest et see käsi, see parem käsi siis, kus mul kogu aeg on olnud, see on nii ära torgitud, et siin mõne koha peal on need veenid sellised vettruvad, et sinna ei saa lihtsalt seda kanüüli enam paigaldada. Ja siis siin prooviti paigaldada ja möllata ja siis mul tekivad tekkis siia selline sinikas, prooviti ka siia käe peale, aga siia ka ei saanud. Lõpuks siis pandi teise käe peale. Et jah, ma loodan, et see parem käsi siis taastub järgmiseks raviks ära. Et siis ma lasen praegu kasutada ainult paremat kätt nendeks ravideks, sellepärast, et peale operatsiooni, siis kui rind on eemaldatud, siis tegelikult seda paremat kätt enam nagu kasutada ei saa kanüülide või vere võtmiseks. Ehk siis ma lasen seda kätt praegu retsida rohkem. Et ma ei olegi lasknud vasakusse kätte panna endal kanüüli, aga täna ma pidin seda laskma teha, sellepärast, et lihtsalt ei olnud teist varianti. Et jah, ma hakkan sööma, söögiisu on päris suur. Ja siis ma arvan, et ma teen mingi väikse uinaku ja siis vaatame, kuidas mul see olemine kulgeb. Mul on veits paha olla. Mitte veits, vaid tegelikult paha olla. Et seekord siis hittis see halb enesetunne mind täpselt samal päeval, kui keemia oli. Varasemalt on siis, kus
pühapäeval hakanud see halb olemine pihta või siis nagu natuke hiljem. Aga seekord siis on niimoodi. Võtsin juba iivelduse vastu rohtu ja ma lihtsalt olen pikali. Lihtsalt puhkan, lasen endal olla, joon palju vett ja lihtsalt loodan, et see ei kesta väga kaua. Aga see jah tõmbas mind praegu nagu jalust. See paha olemine on natuke teine kui see, mis esimeses ravipooles. Aga kõik saab korda. Ma tean, et see on seda väärt. Ja lõpp on nii lähedal. Lihtsalt 3 korda veel käia. Uskumatu, mis teekond on läbi tehtud. Jõhker. Aga jah, see oli siis väike update teile. Ma üritan läbi selle halb olemisega meeles pidada, et ma ka seda nagu jäädvustaks. Sest et kõik ei ole kogu aeg lilleline ja roosiline. On ka neid päevi, kus on nagu täiesti nii halb olla lihtsalt. Aga ma jooksenda, mis on nii positiivne. Ma ütlen, et mul on kõik hästi. Isegi siis, kui ma oksendan poti ääre peal. Ma mäletan seda viimast korda. Sest ma korrutasin endale, et see kõik on seda väärt. Nii et jah. Võiduka lõpuni. Tere hommikust! Viimases klipis nägite, et mul oli õhtul päris paha olla ja ma ühe korra isegi oksendasin. Aga õnneks peale seda oksendamist läks kohe enesetunne palju paremaks ja jäi kestma. Et öö möödus rahulikult, ma sain ilusti magada. Ja täna mul on ka siuke väsimus ja kurnatus, aga mul on ikkagi hea olla praegu. Et ma sain süüa. Ma täna kohvi hommikul ei joonudki. Ma tegin endale suuremal hulgal kummeliteed ja vett ja sõin muna üle pika aja. Ja üritangi siis täna ka nagu järgnevatel päevadel ka toituda võimalikult puhtalt. Et praegu ma mõtlen ka, et kuna õhtul on Eesti Laulu teine poolfinaal, et siis ma lähen ostan endale kurki, paprikat, porgandit, et siis see on minu snäkk ja võib-olla teen hoopis suppi endale täna. Et oma kehale anda selliseid toredaid asju, nii-öelda head süüa, head kütet. Nii et jah, ega ma siin praegu midagi väga ei toimeta. Lihtsalt puhkan, ma vist teen praegu väikse uinaku ja siis juba vaatame, mis päeva jooksul edasi saama hakkab. No nii, ma arvan, et ma lõpetan siin kohal ka selle vlogi ära. Aga tegelikult on juba pühapäev ja enesetunne on siuke enam-vähem. Ma olen hästi väsinud, seega ma enamasti lihtsalt magan praegu. Söögiisu mul ei ole absoluutselt, nii et mul ei ole otseselt praegu midagi filmida. Ja mul on siin üks väike tohtrihärra, kes mind siin kenasti tohterdab ja hoiab. Nii et jah. Ma arvan, et nüüd järgnevad päevad on ka ilmselt sellised, kus ma lihtsalt puhkan ja magan. Ma käisin eile, aga proovisin kõndida natukene. Et toidupoodi on siin paarsada meetrit, aga see oli ikka korralik eneseületus, nii et jah. Hetkel ma nii palju ennast ikkagi pressida ei saa või ei saa nagu sundida tegema midagi, et ma võtan hästi rahulikult
ja ma tean, et see esimene nädal võib-olla ongi selline, aga et need järgnevad 2 nädalat ma tean, et ma tunnen ennast väga hästi jälle, nii et see annab jõudu juurde. Aga jah, aitäh, et sa vaatasid ja et sa endiselt viitsid veel kuulata minu mingit plama ja kõike ja aitäh, kui sa oled mulle kirjutanud. Nii et jah, suured kallid teile ja olge terved!